أعوذ بكلمة الله من كل الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا وافي نعمه وكافي مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Baik, muka surat apa? 221. 221 perenggan yang ke 1, 2, 3, 4, 5. Okey, mereka telah diberikan mukjizat. So dalam sesi lalu kita bincang tu mukjizat ni hanya berlaku pada Nabi. Semua orang tahu bagi para Rasul. Dan benda tu bukan boleh diusahakan. Dia tak boleh belajar. Dia lain dengan sihir. Sihir boleh belajar. Okey, haram lah. Okey, dia boleh belajar. Kalau mukjizat ni tak boleh belajar, memang tak ada, memang tak boleh. Ghair muktasab, dia tak boleh belajar. So mukjizat ni pula ada dia punya syarat-syarat lah. Tu yang kita bincang daripada last session tu. Antara syaratnya saya recap balik, saya ulang semula. Satu, mukjizat ni daripada perbuatan, of course lah Allah bagi begitu. Ya. Yang keduanya, dia mencari adat. Mencari adat ni direct translation daripada Arab, khariqanul adah. Dia luar biasa. Sebab apa? Sebab mukjizat tu sendiri tidak mengalahkan, melemahkan. Semua tu unik, tak pernah berlaku. Untuk mengalahkan apa, melemahkan apa? Para penentang-penentang, para rasul. Yang ketiga, berlakunya mukjizat ni pada orang yang mendakwa diri dia Nabi. Ayakuna zuhuru alayya di mudda'ad nubuwah. Kalau dia klaim diri dia Nabi, barulah ada mukjizat tu datang. Tu saya dah cerita dah. Ketika itu orang Arab jahiliah musyrikin, dia kata kalau kau Nabi, kau bagi pecah bulan ni. Bulan ni terbelah, okey, kita orang dia ada agreement tu. Kalau nanti betul bulan ni terbelah, kau nak beriman ke tidak? Okey. So terbelah, tu mukjizat. Satu di timur, satu di barat. Satu Jabal Abu Qubais, satu lagi di setentang dia. Tapi bila dah terbelah sama je. Tu perangai. Perangai orang-orang musyrikin gitu-gitu. Okey. Yang keempat, dia berlaku yakuna muqarinan lidakwah hakikatan aw hukman. Dia berlaku tu ngam-ngam matching sama waktu dakwaan dia jadi Nabi tu. Jadi Nabi tu bukan dia duduk menjadi magic boleh buat macam no. Bila ada satu tahaddi, cabaran ke atas kenabian itu, okey, barulah keluar mukjizat. Okey, kes kita ambil kes zaman Nabi Musa alaihissalam. Bila Fir'aun laknatullah tu dipanggil semua tukang sihir yang otai-otai, yang senior punya tukang sihir, the best tukang sihir, sorcerer at that time. Dia buat panggil pada istana dan kita buat satu competition. Dulu di Pulau Jawa ada satu budaya, dia punya nama sajalah, adu yai. Kata kiai, ya katanya kiai wallahu alam kiai atau bukan. Jadi dia memperlihatkan dia punya keilmuan sendiri. Itu lama dulu. Ada yang boleh menjadikan pohon kelapa itu mentiung, pohon kelapa itu menjadi tunduk. Ada yang macam-macam lah. Tapi sekarang sudah tidak dibenarkan. Tapi yang sekarang yang boleh cuma apa? Anda punya ilmu untuk merendahkan kelapa sawit? Tidak. Tapi kan Anda punya ilmu untuk berjalan di atas pelepah sawit yang sudah gugur. Baik. Yang keempat, itu dakwaan. Jadi kalau zaman sekarang lah Nabi abadi, tidak ada Nabi selepas itu. Kalau hari ini 2024, ada orang mengaku sekarang macam-macam lah. Yang tengah bising ni mengaku Imam Mahdi, ya, agama keamanan.
Uangnya pakai hood. Saya ingat rapper mana pula. Jadi semua agama tak betul lah. Agama Islam sekarang pun tak betul. Yang betul siapa? Yang betul aku lah. Itu point dia begitu. Sekarang ni itu semua tak betul, minum arak boleh. Dia tafsir semula ayat Quran tu secara terjemahan. Sebab tu saya mati saya kata, tuan-tuan nak faham agama, tolong jangan semata-mata dengan terjemahan. Tak boleh. Tak akan fahamnya. Dia mesti dengan tafsir. Tafsir itu apa? Huraian ulama yang berkeahlian padanya. So bila budak-budak ni dia ambil poin ni pengharaman arak 4 peringkat tu, akhirnya dia merumuskan arak ni kan sebab mabuk. Kalau tak mabuk boleh lah minum sikit, okey je. Dah pula keluar macam tu. Jadi orang saya mendeman ke bunga air yang masalah nak hukum baru kau. Anda tahu mendeman ke? Mabuk-mabukan. Okey, next. Dan syarat pada mukjizat itu tak ada siapa yang boleh nak lawan. Tak ada siapa nak lawan. Sebab itu tukang sihir dia tahu apabila tongkat Nabi Musa AS itu menjadi ular. Dia tukang sihir ni tahu sejauh pembelajaran sihir mereka tidak ada kaedah yang boleh menjadikan tongkat itu menjadi ular sebesar demikian yang menelan ular-ular mereka. Ini tak ada dalam silibus sihir kita orang ni. Ini bukan sihir. Maka itu adalah tidak lain dan bukan kita mengimani bahawa itu adalah mukjizat, sesuatu yang luar biasa. Sebab itu ahli-ahli sihir itu dikatakan mereka beriman akhirnya dengan Tuhan Nabi Musa dan Harun, yakni Allah, sehingga menyebabkan kemarahan Fir'aun laknatullah alaih dan mereka itu dipotong tangan dan kakinya. Apakah engkau yang beriman dan mengikut Nabi Musa alaihissalam sebelum aku endorse? Kata Fir'aun. Dia tahu ini bukan sihir. Kalau sihir tak macam ni. Okey. Itu bisir innallaha sayyidu innallaha la yuslihu amalan musyaqqallahu haqqa bi kalimati wal qahran faqal haqqa wa batala ma kanu ya'mal faghulibu hunalika wa anqalabu saghirin wal kasartu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Dia tahu ini bukan sihir ni. Ini betul-betul lain macam. So ini mukjizat, memang dia datang dari Allah, tak boleh ditiru. So jadi begini isunya. Saya minta maaf, dulu ada viral mengatakan ini, ya saya tidak mengecam, nanti Anda marah. Satu masa dulu saya di offer lah, ketika itu saya lepak-lepak tepi jalan, ya, aku orang nakal kok. Ketika itu saya belajar lagi. Dan itu viral ketika itu bukan zaman smartphone. Wah ini tasbih dari kayu ini daripada kayu ini dan sebagainya ya. Dan ini ya setengah orang mempercayai ini khasiat kayu kemuning, ini khasiat itu kalau dipakai nanti menarik rezeki dan sebagainya lah. Sampai ada yang ini daripada pokok tongkatnya Nabi Musa. Lalu kenapa? Kalau tasbih saya itu ya tasbih biasa, kalau mau ya tak kokai yang pasal mergo kilat kur digantung nang dinding ora pernah dipil. Jadi isunya sekarang begini, masyarakat harus paham. Sebatang kayu, sebatang tongkat kayu itu bukan saya menghina tongkat Nabi Musa. Anda harus paham. Ada mengatakan ini tasbih kayu apa? Ini kayu resak, alah suara pawo. Ini tasbih kayu apa? Ini tasbih kayu bahtera Nabi Nuh. Ini tasbih apa? Ini tasbih gini. Saya khawatir Anda tersilap paham bahwa yang menjadikan keajaiban, kemukjizatan itu bukan dengan sebab jenis pokok kayu yang dijadikan tongkat itu. Boleh bang? Tongkat itu menjadi luar biasa sehingga boleh membelah lautan, dan tongkat itu menjadi luar biasa sehingga boleh bertukar menjadi ular. Itu bukan karena kayunya itu. Kerana kayunya itu dimiliki oleh siapa? Seorang nabi. Harus pikir begitu. Maka sebelum adanya mukjizat, ya Nabi Musa menggunakan tongkat itu ke hulur ke hilir. Akan tetapi kerana cabaran dilontarkan kepada Nabi Musa alaihissalam, maka antara mukjizatnya tongkat itu menjadi luar biasa kerana pengaruh ataupun setidak-tidaknya kerana pribadi dan syahsiah Nabi Musa itu sebagai nabi. Lalu tongkat kayu yang biasa itu menjadi ular atau boleh membelah lautan. Itu kena. Lah saiki kalaulah saya punya tongkat Nabi Musa, misal kata saya beri kepada Anda, so dadi apa?
Misalnya ini katalah, ya saya tidak ada alat bantu mengajar. Katakan saya punya tongkat di sini dan saya berikan. Ini wak, ini kang, ke tongkatnya Nabi Musa. Jiko, agak-agak jadi apa nang sampean? Paling-paling yang ngeroi gandul, ya ora. Wis kuwi wae kok. Jadi harus paham, paling-paling Anda hanya menjolok buah petik. Dengan tongkat kayu itu, saya bukan menghina mukjizat itu, Anda jangan salah paham. Karena orang berpikir, ini tongkat dari Batra, ini tasbihnya mahal, ini jadi begini. Sikire orang pernah gur tasbih wae larang. Jadi itu jangan salah paham. Keunikan dan luar biasa tongkat itu disebabkan nubuah Nabi Musa. Maka dia boleh menjadi begini dengan izin Allah dinamakan mukjizat. Lah kalau Anda, saya kan bukan Nabi, dibagi tongkat membuat apa? Itu harus paham begitu. Nah, jadi ya terpunglah lah tasbih sampai narak kayu resak, kayu ponak, kayu opo, bakau wis buduh ngono lah janji wiridan. Ya, wis sing penting. Baik. Ini orang yang mistik-mistik ini mesti marah saya, dia kecam saya nanti. Baik, so itu mukjizat. Jadi mukjizat itu harus paham, ya, sehinggalah boleh membelah lautan dan sebagainya. Itu sebab pribadi yang menggenggam tongkat itu Nabi. Kalau bukan Nabi tidak jadi apa. Alright. Oke, dan begitulah mukjizat sama Anda ya, membelah bulan dan sebagainya. Sekarang saya secara ringkas mukjizat itu punya dua. Satu mukjizat physical, hissi is touchable. You can feel it. Okay, hissiyah, physical, boleh nampak. Satu lagi adalah mukjizat maknawiyah, secara maknawi saja bukan physical, dan itu Quran. Relate nanti dulu. Kita sekarang bincang, okay, with special reference to Nabi Muhammad SAW. Mukjizat ada dua, physical, boleh nampak dan sebagainya. Satu lagi Al-Quran maknawi. Alright. So kita pergi lagi pada mukjizat hisiah ni, kita dengan merujuk kepada pribadi Rasulullah SAW. Apakah? Maka kitab-kitab dicekakkan antara kitab tu banyak, saya bawa yang ni sajalah. Ima fi dzati syarifati sallallahu alaihi wasallam, pada zat batang tubuh Nabi SAW itu apakah mukjizat hisiah? Jamali suratih, cantik bentuknya, tampan wajahnya dan bentuknya itu cantik. Anda kan beruntung, Anda tidak pernah jumpa Nabi, tetapi Anda beriman. Makanya Anda, kalau dikira-kira keimanan Anda itu seharusnya lebih hebat dari para sahabat, karena Anda ada beriman pada orang yang Anda tidak pernah nampak dan cuma dengar. Itu kita belajar, ya, seperti keindahan wajahnya. Nanti ada budak sekolah tanya saya, kenapa bukankah yang selalu diwar-warkan yang handsome itu Nabi Yusuf? Ya, bukankah yang handsome itu Nabi Yusuf? Yaitu baru separuh daripada keindahan Nabi SAW. Jadi Anda bayangkan, bagaimana Anda pun tidak pernah jumpa Nabi Yusuf dan tidak tahu. Cuma kita tahu bagaimana keindahan Nabi Yusuf alaihissalam itu memadailah dalam cerita. Apabila orang melihat, maka secara tidak sedar orang-orang itu terpotong jarinya. Terpotong jarinya bukan kerana cuai, kerana melihat ketampanan wajah itu sehingga terpotong, menghiris jari itu sehingga tidak sedar dan tidak rasa. Fokus dan juga terkesima begitu melekatnya kepada ketampanan Nabi Yusuf. Makanya aku ngomong Sungai Lang wong Kancung orang sing garang, ya percaya ora? Percaya ya? Orang Sungai Lang, orang Kancung itu tidak ada, pokoknya orang Malaysia tidak ada yang handsome. Belum ada tragedi orang melihat Anda sampai terpotong tangan, ya ora? Wis ngono. Berarti isi elek supaya kita tidak sombong. Oh itu handsome, itu orang handsome selagi orang yang melihatnya itu tidak sadar potong tangan belum tahap handsome, wis ngono ae kok. Dan Nabi itu lagi lebih indah. So dalam Nurul Zolam Syarah Aqidatul Awam ada touch one point. Kalau Nabi Yusuf alaihissalam itu ramaikan perempuan tergoda, sehingga digoda, sehingga seakan-akan Nabi Yusuf juga hampir-hampir cuma dijaga Allah SWT.
Jadi mengapa persoalan itu tidak timbul kepada Nabi Muhammad SAW? Apa dalam sejarah itu Nabi Muhammad tidak pernah digoda dan sebagainya? Maka dia dalam kitab Nurul Zalam itu bahwa Nabi Muhammad itu punya satu sisi di mana satu aura, satu kehebatan yang Allah jaga sehingga orang yang mau menekelnya, quote unquote, itu tidak merasa segan. Nah gitu kan, dia merasa segan. Itu bagi Nabi Muhammad SAW. Okey, so itu adalah mukjizat Nabi. Dari mana anda boleh belajar? Anda dalam chapter yang ke-17 atau 18 hujung-hujung Barzanji itu anda bacalah. Bagaimana susuk tubuh Nabi tidak terlalu tinggi lampai dan juga tidak terlalu rendah. Nabi itu tidak buncit. Ngaku-ngaku Nabi size suali 40. Nabi opo gitu. Tidak. Okey, jadi ya Nabi itu kan tulangnya besar-besar. Orang Arab lazimnya begitu, macam Pakitan. Sebab apa dari kecil bayi ini diberi makan. Saya bercampur dengan orang ni ketika saya belajar. Yogurt tu biasa pada dia. Bukan yogurt masam tu lah. Itu biasakan minum. Kalau kita tak apa sebab bukan budaya kita. Kita budaya kita apa? Teh tarik. Wis ngono wae. Jadi dari kecil tu mereka minum susu original, susu kambing sebagainya, dan juga yogurt itu satu kemestian sebagaimana orang Jawa mesti pakai santan. Itu that's one of the reason lah. One of the reason. Okay. Wa kamali khilqatihi. Mujizatnya itu dalam bentuknya juga wa tanasubu a'dha'ihi fi husniha, dan tubuh Nabi itu sebagai mujizat symmetrical. Maksudnya kalau dibelah dua itu sama. Bahunya berapa cm, ininya berapa cm, semuanya sama. Okey? Fi husniha dalam wa nazafati jismi, dan juga tubuhnya itu bersih. Maka tubuh Nabi itu kan wangi. Dalam kitab antaranya kitab Madarijus Su'ud dikatakan bau Nabi ini seperti apa ya? Dalam kitab itu dikatakan Madarijus Su'ud fi Iktisabil Burud, dia mengatakan baunya itu seperti haruman mawar. Itu haruman mawar. Wa syarafi nasabihi, dan juga mukjizat Nabi bahwa baginda SAW keturunannya itu keturunan yang mulia-mulia dan baik-baik. Bukan keturunan perompak, penyembah berhala dan sumpahnya, tidak begitu. Okey. Jadi yang luar daripada zat Nabi itu punya yang anda juga belajar semenjak kecil seperti apa. Ini yang magic yang selalu orang suka dengar, mukjizat Nabi itu. Ya bukan kita hanya berbangga dengan magic itu, tetapi harus kita berfikir bahwa terjadinya magic quote unquote mukjizat itu mengesahkan bahwa baginda itu seorang nabi, dan kita tidak boleh buat, tidak menirunya, tidak akan dapat. Kan syiqaqil qamar, seperti terbelahnya bulan purnama. Okey. Wa hasi syams, dan juga menahan matahari, right, wa nab'il ma'i min al-asabi syarifah, dan juga terbitnya air daripada celah jari jemari baginda SAW. Dan ini dalam satu kitab Syarah Isra' Mi'raj ya. Ini antara bila ada kategori apakah air yang terbaik, antaranya adalah air Zam-Zam dari tingkatan, dan juga air yang terbit daripada jari Rasulullah SAW. Okey. Itu kita ada sungai dan sungai Nil juga dikatakan terbaik dalam kitab itu. Allah alam. Sifatnya juga satu mukjizat, kaqillati ghidha'ihi wa naumi. Wah ni. Orang sekarang nak mengaku Nabi, ceklah balik. Saya kena sebut sebab ni kita ni akhir zaman macam-macam mengaku Imam Mahdi, mengaku Nabi, kita cek balik. Nabi Muhammad SAW ni qillati ghidha'ihi wa naumihi, dia kurang makan dan kurang tidur. Sebab kurang tidur bukan dia lepak malam tau. Ya, kurang tidur sebab dia medang, jumpa kawan ngelinting, huha. Aku macam Nabi juga ya. Aku ngajar Nabi kendeng. Orang yang banyak, yang sikit makannya Nabi itu sikit makannya dan tidurnya. Anda tahu tidurnya kenapa? Ya beribadah. Tidur sikit. Nabi tidur lepas Isyak, nanti kalau bunyi kelorok ayam jantan dia bangun balik dia buat ibadah. Sebab itu bila dia buat banyak ibadah dibenarkan sebenarnya sunat tu duduk walaupun tak sakit apa. Asalnya begitu. Ya.
Lah sampean tahajud 2 rakaat we ngadeng-ngadeng jagong. Asalnya itu karena memberi keterangan kepada umatnya kalau mau sembahyang banyak-banyak sunat lama-lama, maka sembahyang sunat itu boleh sembahyang duduk walaupun tidak sakit, tidak uzur, tetapi markahnya 50% diskon daripada orang yang sembahyang berdiri separuh. Jadi kita ya tidak penat sangat sembahyang buat dia insya aja mau duduk. Sembahyang ba'diyah ini duduk. Alasannya apa? Alasannya kan Nabi boleh kalau sembahyang sunat duduk. Anda memilih pahala yang 50% less. Ini kan nanti kalau Anda sudah tasbih, orang-orang tua yang sudah maklum baiklah kalau orang tua itu kan ada gout, lututnya sudah berbunyi, tidak boleh dilipat dan sebagainya. Maka itu ketika itu tidak apa berduduk dan juga kurang makan. Makanya kiai-kiai biasa nih kering. Ya, kiai-kiai biasanya kurus. Tak semestinya biasanya. Tapi jangan jaga orang yang gemuk itu orang kiai langsung. Ojo ngomong kowe kuwi. Wah, kowe ora kiai, ora bakat kiai kowe awake wis koyo kuwi wis aja ngomong ngono. Api. Jadi itu soal metabolisme. Kan ya? Cuma saya nak katakan memang kiai-kiai makanya tidak banyak. Ya, kiai makanya tidak banyak. Nah, melonjo kiai untung ngomongane ora akeh kok. Baik. Wa quwati ala nikah. Abab ni semualah mengakui kok Nabi dan kuatnya itu bernikah. Tapi kan bojone akeh. Kowe bojone kok tak. Anda kenapa istrinya sampai 9 ikut Nabi? Itu gendeng apa-apa. Karena maksimum 4. Lah itu Nabi kan 9 suruh ikut Nabi. Jawabnya apa? Ada perkara yang dihususkan untuk Nabi saja. Awak tak boleh. Jadi kalau bab yang macam ini semuanya ngaku-ngaku Nabi. Subuh ya orang pernah berenang masjid kok. Kalau baca Quran ya tidak pernah baca. Pergi masjid mendengar majelismu ya tidak. Dalam bab ini ngakunya ikut Nabi. Oke. Jadi ada perkara yang hanya benda tu hanya Nabi je, orang lain tak ada. Dan seperti nikah itu lebih daripada 4 untuk Nabi saja. Duha itu wajib bagi Nabi. Tahajud itu wajib bagi Nabi. Kenapa anda tidak mengikut yang itu? Korban itu tiap-tiap tahun Nabi, puluhan. Jadi yang mengaku-ngaku ikut sunnah, kue korban ini biro tiap tahun. Ya tiap tahun. Berapa ekor? 1 bahagian. Sunnah apa wae gitu. Anda menuduh orang bidah-bidah tidak ikut Nabi, Anda saja korban Nabi tiap tahun korban unta sampai beratus ekor, 10 ekor. Ini enggak korban kan? Alright. So kemudian juga mempunyai sifat yang terpuji seperti baik, bermurah hati dan juga dermawan. Sebab itu jangan katakan Nabi miskin. Nabi tidak miskin. Cuma saja kan dalam hadis mengatakan bahwa Nabi tidak punya makanan. Makanan hari ini tidak ada sampai digunakan untuk esok. Sampean ini lagi kaya. Wong berkat iki dino dipangan sampai dino Selasa Rebo Kamis Jumat kok. Ngat. Nabi makanan hari ini settle hari ini. Adakah ini menunjukkan Nabi miskin? No, jangan, bukan begitu. Karena makanan itu ramai orang fakir miskin datang ke rumah Nabi untuk meminta makanan, maka Nabi berikan kepada mereka. Atau sifatnya begitu. Anda punya Mary Brown, McDonald, Anda punya pizza dan sebagainya atas meja. Tiba-tiba orang ketuk, awak cik saya lapar 2 hari dah tak makan. Anda berikan semuanya itu. Dan Anda hanya makan biskut Mary dan air jarang. Itu saja. Jadi sikap seorang Nabi begitu. Makanya bukan sebab dia miskin. Nyatanya ketika mula berhijrah daripada Mekah ke Madinah, ada golongan-golongan penganggur ya, golongan-golongan tidak punya harta, tidak punya apa saja, hanyalah membawa batang tubuhnya mengikut Nabi berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Itu akhirnya ditempatkan di mana? Di Sufah, satu beranda di belakang, di belah utara, di belakang daripada Masjid Nabi SAW. Mereka itu beberapa orang kan? Antaranya adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu. Tidak punya saudara, tidak punya uang, memang fakir, tidak punya pekerjaan ketika itu. Ya kerjanya cuma di masjid, ibadah, ya nyapu-nyapu dan sebagainya. Ini juga dibiaya antaranya oleh Rasulullah SAW. Akan tetapi jangan salah konsep. Anda kononnya ingin menjadi ahli sufah,
lalu duduk di masjid kerana miskin, tidak bekerja, tidak berusaha. Ahli sufa tidak selamanya menjadi begitu. Kalau Anda membaca beberapa makalah, hanya beberapa tahun selepas itu mereka ini akan mula boleh berdikari dan mempunyai perusahaan-perusahaan dan juga kerja sendiri. Jadi ahli sufa itu bukan selamanya di situ. Ya mungkin dalam beberapa bulan, beberapa tahun iya, karena keadaan ekonomi mereka sedemikian. Selepasnya mereka mulai bekerja dan berusaha. Dan ketika sebelum mereka mendapat pekerjaan itu, maka antara Nabi yang membiayai. Dan sebab itu kita tidak katakan kenapa Nabi tidak miskin sebenarnya. Wal ihtimal wal afu ma'al qudrah wa qad dzakara. Okey, baik. Dan juga Nabi juga berani, syaja'ah wal hilm. Nabi seorang yang berani. Jadi kalau yang kocor-kocor itu bukan seperti Nabi. Kita kuat baca Quran, kita rajin ke masjid itu bagus, tetapi penakut itu bukan sifat Nabi. Jadi kalau sifat Nabi itu harus berani. Kadang-kadang nanti nampak satu kain putih tergantung di pokok ketapang jam 1 pagi. Wis mikirnya apa? Mikirnya apa? Nek pokok ketapang wis ora ana lain apa? Kang suwe. Aksen Ustaz ge yo. Diprank wae api. Bukan aksen tidak. Jadi sifat kenabian itu perlu. Ya. Jadi Anda kita melihat ini kok pokok ketapang ada kain putih ya wis kaine sapa ra dintas. Wis maghrib mabur kesangkut nang pokok ketapang sing ngono wae kok. Jadi kadang-kadang untuk kita buat berani apa ada orang yang dicekik hantu? Belum ada. Secara fisikal ya. Dan jangan minta. Yang ada dicekik orang banyak. Ya, waliyazubillahi min zalik. Jadi dan akhirnya juga Nabi punya mukjizat itu. Punya banyak mukjizat. Karena orang semakin tidak percaya ketika masyarakat ketika itu semakin tidak percaya. Tidak percaya pada Nabi. Mukjizatnya begini ya. Antara satu yang saya sebutkan di sini haninul jaza, yaitu di mana batang kurma itu menjadi apa? Dia menangis, mengerang atau menangis mengenai haninul jaza. Itu apabila Nabi berkhutbah di atas mimbar. Nabi tidak membuat mimbar sebelumnya, hanyalah bersandar pada satu batang pohon kurma. Jadi satu orang sudah suggest, sudah cadangkan Nabi, tukang kayu boleh saya nak buat mimbar? Okey, boleh. Okey. Jadi apabila Nabi sudah tidak memanfaatkan batang kurma itu ketika berkhutbah, maka batang kurma ini menangis. Ya kerungu nangis tenan. Ini mukjizat. Ya, batang kurma itu kalau dibagi pada Anda sudah jadi apa? Bosok ngono. Jadi itu sebabnya Anda harus bezakan. Bukan sebab dia itu sebagai batang kurma, tetapi oleh kerana pengaruh kepribadian kenabian itu yang boleh menghasilkan mukjizat. Dan akhirnya dipujuk Nabi. Adakah di situ dan tumbuh buahnya dimakan oleh para orang-orang yang saleh dan seumpamanya, atau kau akan tumbuh nanti di syurga? Maka dia memilih untuk tumbuh di syurga. Dan maka dia berhenti daripada meraung atau menangis itu tadi. Dan itu adalah mukjizat. Dan di sisi ulama usul ini menjadi evidence, menjadi dalil bahawa ada benda Nabi tak buat sebab Nabi tidak terbiasa atau tidak bermaklumat tentang itu. Itu satu-satunya. Okey. Kenapa Nabi tak buat? Nabi tak buat sebab dia tak suka, macam dia tak makan top. Nabi tak buat sebab mungkin Nabi tak terfikir seperti mimbar, isu mimbar tu tadi. Kalau ditengok daripada kitab-kitab lain, dia akan bincang kenapa Nabi tak buat. Bukan Nabi tak buat, kita buat maka jadi haram masuk neraka bla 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 bla, tidak. Dia ada 5 reason why the prophet didn't do that way. Okay? Salah satunya Nabi tidak terfikir, itulah tadi dia tak terfikir nak berucap di atas mimbar, dan satu orang iqtaraha meaning suggested to be apa ni pulpit lah, apa mimbar ni ya. Okey, dan seterusnya banyak lagi lah anda boleh baca kitab-kitab sejarah tentang mukjizat Nabi SAW kerana kepribadian itu sebagai seorang Nabi. So the second type of mukjizat is mukjizat ma'nawiyah. Ni yang mungkin masa kita sekolah kita tak faham. Mukjizat fizikal, hisi, orang senang nak faham.
Sebab ada magic begitu kan. Luar biasa, tongkat jadi ular, laut terbelah, bulan terbelah, oh boleh hidupkan orang mati dan sebagainya. Maknawi ni tak nampak, dia bukan magic macam tu on the spot. Dan Al-Quran adalah mukjizat maknawi. So, sebelum kita komen tentang mukjizat maknawiyah, apa bezanya kemukjizatan perkara yang luar biasa ni dengan yang akan berlaku ke atas Dajjal akhir zaman nanti? Kerana Dajjal juga boleh menghidupkan orang mati, Dajjal boleh bagi hujan, Dajjal boleh bla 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 bla, kan kemarau dan seumpamanya. Apa ini bukan salah satu antara tanda-tanda dan ciri kenabian? Oh tidak. Jawapannya mudah. Dia mendakwa dirinya sebagai Tuhan, sedangkan dia sendiri bercirikan makhluk. Itu saja dalilnya. Sampai mumbut buka isunan sitah. Dalilnya apa ketika Dajjal nanti mengaku dia Tuhan? Apa dalilnya? Sebab itu mukhalafatul hawadis, bahwa Allah itu tidak sama dengan makhluk. Jadi ketika yang mendakwa dirinya sebagai Tuhan, walaupun punya magic apapun, sekiranya dia bercirikan, it has characteristic of human beings, punya karakter sebagai manusia, maka ia bukan Tuhan. Meskipun punya magic yang luar biasa. Itu saja. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Bahkan nak ditunjukkan Allah SWT, Dajjal itu mata sebelahnya kan picek, matanya kan cacat. Ada yang mengatakan sebesar kismis yang kecut, sebesar biji anggur yang kecut. Tidak sempurnaan. Jadi mengambil tempat dia berjalan seumpamanya, sudah tentulah dia bukan sifat Tuhan. Okey, kembali pada mukjizat maknawi. Okey, saya nak tanya kepada anda, sebelum kita hanyut dibuaikan dengan perkara yang magic mukjizat, kita wajib percaya dan kita terkesima dan seronok mendengar cerita itu untuk menambahkan keyakinan kita kepada kenabian para rasul. Sekarang begini, kembali bahawa matlamat dan tujuan para rasul itu apa? Membawa risalah wahyu dari Allah SWT untuk kehidupan beragama. Maka targetnya matlamatnya ngejeki wong melbu Islam. Fungsi utama, kita jangan lupa mengajak pada kebaikan orang dan sesama, akhirnya mengajak kepada agama Islam. Matlamatnya kan itu. Maka ketika orang kafir musyrikin tidak percaya dan mencabar, cuba buat ini, setelahnya keluar mukjizat itu dan ada yang percaya. Dan dalam kes-kes Nabi Musa itu, ahli sihir itu setelah punya magic, punya mukjizat, maka ahli sihir itu percaya, beriman. Matlamat sebagai sababnya itu tadi mukjizat. Zahirnya mukjizat itu menatijahkan sekelompok ahli sihir memeluk agama Islam. Jadi itu senang kaitannya, kerana punya magic, kerana mukjizat yang luar biasa, orang nampak oh masuk Islam. Tapi Al-Quran kan tidak begitu. Sebab Al-Quran itu lebih kepada indirect, bukannya direct. Indirect ataupun latent, ataupun dia bukan secara terus menerus dia punya mukjizat. Dan Al-Quran itu satu, orang mengkaji, orang membaca, orang mendengar lagunya, orang memikirkan kalam-kalamnya, akhirnya orang masuk Islam dengan memahami Al-Quran itu. Sama atau tidak matlamat dengan tadi? Matlamatnya sama. Yang satu kerana mukjizat yang zahir juga masuk Islam, dan ini bukannya secara kononnya, secara mau yang magic seperti mana kanak-kanak memikirkan, tetapi maknawi, harus direnung, harus dipelajari, harus dikaji, yang akhirnya juga mereka mengiyakan kalam Allah sehingga hujung-hujungnya mereka juga beriman kepada Allah dan Rasulnya. Itu maksud mukjizat maknawi. Sebab ada orang putih, dia belajar menekuni Al-Quran dan dia menerima kebenaran kalam itu, dan akhirnya masuk Islam sama. Tidak perlu dia menjadi magic. Maksud saya ini yang dinamakan mukjizat maknawi itu tadi. Mukjizat maknawi. Bahkan Sayyidina Umar dulu sebelum Islamnya mendengar, kan ditampa adiknya membaca Al-Quran dulu. Sayyidina Umar ganas dulu. Punya dua karakter yang berbeza antara Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni dia relax, cool, kalau baca Quran pun pelan. Sayyidina Umar itu berbeza, tegas, sekarang berani baca Al-Quran kuat.
Lalu dalam isu itu ketika berjumpa Rasulullah SAW, yang mana satu betul, yang baca kuat ke yang baca perlahan? Nabi kata dua-dua betul. Okey, maka Nabi kata dua-dua apa? Betul. Nah, coba dari segi karakter itu saya katakan, maka antaranya yang menjadikan ini antara mukjizat maknawi yang menjadikan Sayyidina Umar itu agak sejuk dan juga agak lembut itu surah Toha. Ada riwayat mengatakan surah Toha. Abu Jahal ataupun musuh-musuh Islam yang lain mengintai-ngintai apakah orang Islam buat apa baca Quran begini, sehingga kan dilaporkan semula kepada pembesar mereka, saya tidak pernah mendengar bacaan apa yang seenak ini, sehingga dianggap sebagai suatu kata-kata sihir kerana terlalu sedap. Orang Jawa gagal memahami keenakan dan kesusastraan Al-Quran itu sendiri kerana dia berbahasa Arab. So kita tak rasa apa lah. Tapi kalau kita belajar ilmu bahasa Arab, budak-budak yang ambil lurah ni kan, Arabic faculty, dia mesti tahu dari segi arutnya, dari segi irama hujungnya, ritma, rentak, susunan perkataan, dia adalah tersangat indah, terpaling sangat terbestes. Okey? So dia, sebab kita orang Jawa, kita tak rasa apa. Sehingga kan fa'tu bisratin min misli, kalaulah kamu orang yang betul-betul bagus dan boleh mencipta satu surah seperti Al-Quran, okey, fa'tu bisratin min, buat satu surah jadilah. Mereka gagal dengan kaedah-kaedah kesusastraan. Dan lazimnya mukjizat itu muncul mengikut juga bersesuaian dengan keadaan masyarakat ketika itu. Maka zaman Fir'aun ahli sihir itu biasa, maka mukjizat yang turun kepada Nabi Musa AS juga harus lebih tinggi daripada mukjizat ahli sihir yang seakan-akan sambung. Maka di zaman Nabi Isa ilmu kedokteran itu biasa, maka satu mukjizat Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati. Maka di zaman Nabi Muhammad SAW ketika itu bukan soal ahli sihir dan juga bukan soal kedokteran, tetapi mereka memuja pujangga-pujangga yang boleh mengubah sajak dan juga prosa-prosa yang indah, yang sedap didengar. Sehingga kan mereka punya 7 syair yang ditulis dengan tinta emas dan digantungkan di dinding Kaabah. Inilah karya terbaik. Mereka sangat menjunjung itu. Maka sebab itu salah satu aspek, bukan semua aspek, salah satu aspek mukjizat Al-Quran itu dari segi gaya bahasanya yang tinggi. Nak rasa kenalah belajar bahasa Arab, kena belajar balaghah. Kalau tak kita tak rasa. Paling kuat orang Melayu, walaupun dia tak tahu baca dia apa kan, dia mengagumi Al-Quran dari sudut apa? Sebab tu negara awak tiap tahun menang musabaqah. Apa? Pandai berlagu. Di sudut itulah orang Melayu boleh tahu, di sudut itulah. Mungkin sudut-sudut lain dia tak apa nampak. Jadi walaupun ayat tu sebenarnya ayat sedih, dia boleh ketawa dan tepuk tangan. Finari jahannam khalidin, mereka diazab dalam api neraka, kekal di dalamnya. Menang nih, menang. Padahal dia membicarakan soal seksa neraka. Sebab kita tak faham. Okey, tak apalah. Dan Nabi kata sunat ya, sunat hukumnya bila baca Quran itu dilakukan. Okey, itu antara juga mukjizat. Anda bila mendengar bacaan Quran, anda boleh jadi cair, dan baca-bacaan berlagu dan sebagainya. So basically and briefly, that's what is meant by mukjizat ma'nawiyah yang ada pada kita dan kekal di akhir zaman. Sebab dengan Quran itulah boleh menyebabkan orang masuk Islam, dengan syarat kita mengkaji, belajar, bukan cuma baca terjemahan syok sendiri kemudian dah tak jadi, boleh sesat. Dulu bihi mayasha, dengannya dia boleh memberi petunjuk dan dengannya dia boleh tersesat. So hati-hati. Jadi betul perlukan guru, perlukan huraian dan tafsiran. So saya habis, saya tutup dengan ni. Jadi Allah, mereka telah menyampaikan risalah Allah dan menjelaskannya. Mereka wajib dihormati dan tidak boleh dipisahkan antara mereka. Semua Nabi dan Rasul maksum, terpelihara daripada melakukan dosa kecil dan dosa besar. Okay. Semua Rasul bersifat dengan sifat benar, amanah,
Jujur, tabligh menyampaikan dan fatonah bijak. Adapun para nabi mereka tidak wajib menyampaikan. Ya, ini tabligh. Okey, saya akan ni ulas lagi isu perenggan last ni, lepas tu tengok benar amanat tabligh dan sebagainya. InsyaAllah jumpa lagi the next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.